Simna Amsani Shonkhala Kamini Bukhuk Corona Deborma Jora Gadumani Shimino Cancer Bemar Manjagui Tongoro Klajak Sai Nungi Manya Abo Hangi Toma Jorawo Egnong Shimnani TWF ni Adong Zuk Te YTF ni Adong Rok Thangai Bono Subakha Aro Manjakha TWF ni Adong Zuk Shivanjali Deborma Te YTF ni Simna Divisional President Neeraj Deborma Akosong Cerai rokai khor busuk tangsa. Bon mang murid bu bujak khora yak yak. Nang login thế. Bo ang kita kalau untuk nang suka nang sak. Nang wana kan. Apa tani login baru ketuk nak kau tu? Bazar tangga. Kimi mana tu? Bisikin maya tak. Abu tas balok jak ba. मैडम नरक दिने और तक ना मोह के दोल के पल के मास सब पहले के सगरनी बिलेखना हमबाय अजरा सिनी मीडिया ताकुक संनो संतिनी और तामनि बागै सिनी DWF आरियर स्ट्रक मा फाइके हंगांगाय मो हंगांगाय सानखला बिसि 3 नং वार्डनि कायसा सिनी बुखुक जुग सरि हामिया कैंसर मानजाक बिनि मुं हंगांगाय Corona tebur mani nukungo sung tini ma phaleka sung khanawi tongi malia bini o cancer mani hingka to 4 mas soli tongpho ebong bo 4 mas ni bisingo bo hospital go bo thanga hospital thangai doctor bo naijang mani pore bithi rok sanar toman kha next time hanga bini nukungo subai malia ba rang pisa kari ni bagai bo pai bithi sana ni pojanta bin thani oba hai kari khanawi sung tini bini nukungo ma phaika sung tini obono joto ani TWF bukuk juksungno angkok kesaro au oba hai rok nukungo tongkha hangkai sung ma subalainai ebong tini oronani bukuk juk oronan bo sung tini oba hai ke je subawi nungmani bisingte jara nugui tongnai bini nukungo khai suba phai hangkai belai khana sanai tabo bini sak hamnani musung jangmani bagai bini sago rang pisa kari ni bagai bo tabo oba hai sorry condition ngi tonggo ebong rang pisa no kemni thani rok oba hai ke chubale ka hanga bini sak hamon honi bosung na tino oba hai ke kok sari tongani bagai belkan bakha kosto nangkha tai chung abni bising ti phano chini TWF ni ngai chini block president chini Sumita Deborma tai chini tongo Suchitra chini TWF tongo chini ko secretary budloki chini cashier tongo Mongoswari tai chini oro tongo tai jotto chini pai bukuk sungno tai chini oro mancha pheka chini iko sankola bisini block ni members rok tai chini salia tai jotto oro tongi manjak nai takuk tai bukuk sungno bosung oboni bisingtini bono kisa misa sung ri kutung bo tini bini list klai ma bri sing ri kutung bono ri phaijaka kombol te aboni bisingti basini bri buku sung joto thanjani mari khai sung oro bono kiti sajamnai mairum bo sung kisa arrange khai ri phekata te aboni bisingti bo sung kisa mane kabang suk sogi maya phano sung chini TWF rak bono bisingti te kisa rang bo borong no subaina ni bage oro phaleka sung angi central committee ngi bora ano bimon bage ango borong tini oran choba chumangkha sung thanjani mari tamani bage no tini sung korana ni nukungo aba hai ke chobalai mangkha next sung aba hai ke tewisa bini nukungo sung phaijaknai aba busuk jorati bono chubai thangi manai hi sung kok ya kok haipana sung angkaisa bini cancer ni mungi kaisa jaka khana